New Peren headquarter. This is a new headquarter. New Peren. Ntau mi ya mi. Lum ka. Suppose ntau ni sa ntau. Film shooting te kya na ni. Ai, cameraman nai. Ni nai ka. Yo, sa ke king de wo. Gunda bo sida da, mai da le. Officer so ke king ngai ni. Da le. Thank you.